GTA Chekloni Pai Krisir Kebarni di Purong so pi ke parlo matipung anong kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along East Karbi Anglong Garo Union atum ingding krisi amahang ke tek ani ingsam jin pen ke pachun pon Labangso ke talon pon amai long aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Toliram Ronghang Chetongdun Maya long lam theke jay hut ke than pon ki lapuhenlo Nilikay long Garo akhay atum nangka chingri dun nangkang hondun lapen ahir jume nangke pajir dun ke momo sitami tengni un e lapuson thak se Karbi Anglong arlo kedo akhay atum kedo an sitami lapuson kaching hon seroi lapen chingri vet nangchi Karbi Anglong aphan kangthur ponji aphan kaddu kawe akhay do an sitami kengkam chejora petsi sai claim pon rapet nangji pusi ningje pon rongthang angnama puthak Hello kili kacepate pon along ke chengsi kili kacepahai ponji aphan lamthe ki humpon titike aki joy pen longle pata nang pipo pu asimi kidam tangani raj charia songja PA sangma Alvin Teron MP Barim Biren Singh Inti Minister Barim Dhoniram rong pilapen Jayanta rong pi sitame kachechak padoponlo bon sitame nili garo akhaya tuma phan nangkang hon lapen nang arjab du noi pu kachuning ripona thengpen kili nang pahai dunlo Lapuson si Surihini Ratrok Aningkan Assam Government of Forest Protection Grant Ek Wana Pen Rongkhang Forest Aphan Deforest Bu Kapaklang Pon Pen Haladak Kedo Suriner Kebra Pharo Troksira Krihini Ahematuma Phan Akki Joy Pen Longlea Pata Pajir Ponsi Lamchak Chipapleng Ponlo Laso Long Garo Dimasa Lapen Karbia Khayatum Sali Long Pon Puta Ningje Pontu Labang So Maya Long Pinpura Lositami CEM Arideng Pajir Ponlo Labang solong garo akhaya tuma phan dipurong sopia long hostel apen community hall kimponang jilepen kludung angkang kedo garo akhaya tuma phan longle pata piponang ji puke hang pona puthak longle pata bang non ke bang ji phai kunia chiklong bong pachun pon popu alamcha chipi ponlo Labang so puthak lamcha ka chipi pon apot East Karbi Anglong Garo Union amaipu Prakash Sangma ahin pen kachuro pajir pon Maya Long MLA Bidya Singh Ingleng EM Madhuram Lekthe EM Richard Tokbi EM Kangbura Kiling EM Prabhachandra Taro MAC Avijit Kro MAC Pabitro Rongpi MAC Johnny Timung MAC Kadom Terangpi Lapen Ongdong ke Thekiding atum Chetong Dunsi Maya Long RD Pidunlo News Desk Report Karbi Anglong Live